Lengcung Tlang Channel i tha kan petu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. October ni 26 zinglei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Ralhrang hna nih an ruahnak karhternak poster hna cu Falam khua ah an tar. October ni 25 chunlai ling ah Mandalay phone dawr pakhat cu damiah ṭaih an ton caah phone a za leng an sung. Butalim peng Manci khua ah ralhrang nih hriamngan kah ruangah tualchungmi pahnih an thi, pathum hliam an tuar. Loikaw ah palek pakhat cu an kah thah. GTC zongah sac ralhrang sinah thawng a petu pakhat cu an kah thah ve. Thailand ram ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi minung 45 tlaih an tong timi le a dang thawngthar kan theih khawh tawk rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Ralhrang hna nih an ruahnak kalhternak poster hna cu Falam khua ah an tar. Ralhrang hna nih tukum Tadincuat ah Kawlram mipi hna pura an kalnak, pangpar dum an kalnak le rilikam an kalnak hna hmanthlak hna cu hmang in Kawlram cu ṭha tein a kal cuahmah cang timi an ruahnak kalhternak ca hna cu Falam khua Buchoh lam Cimmual sang hrawngah October ni 25 zinglei ah an tar hna tiah theih a si. An poster tarmi ah ramtang i a ummi tapung hna le ramdang i a tlizammi hna nih hmuh an duh lomi thil hna tiah an langhter chih. Laipa Ṭial Cung Thang cu December thla ni thum ah aa thong lai tiah One Championship nih phungning tein a thanh cang. Vawleicung hmunkip i a ummi Chinmi lawng si loin Myanmar mi hna nih hngahhlang ngaimi Laipa paṭhawng Ṭial Cung Thang cu 2022 December ni thum ah tuah ding in 1164 ah Philippine rammi Jeremy Pacquiao he an i thong lai tiah theih a si. One Championship nih hin Awngla an sang puai telh in Japan ah tuah dingmi 1163 puai caah Japan mi tam deuh thonghter a timh hna i Philippine ram Manila ah tuah dingmi 1164 puai zongah Philippine rammi zong tam deuh thonghter dingin timhlamhnak a ngeih. Ṭial Cung Thang he aa thong dingmi hi Philippine rammi Jeremy Pacquiao kum 26 a si. Jeremy Pacquiao hi pe nga le lemmah pasarih tluk a sangmi a si i MMA record puai 15 aa thong i puai hra a awng i puai nga sung record a ngeimi a si. October ni 25 chunlai ling ah Mandalay phone dawr pakhat cu damiah ṭaih an ton caah phone a za leng an sung. Mandalay ramṭhen Chiammeh Tasi peng Upua kung hnulei ah a ummi Awngze phone dawr cu tuni October ni 25 zanlei suimilam 2 hrawngah misual minung pakua hna nih thingtan, namtong le meithal hna hmangin damiah an ṭaih hna i phone a za leng an kalpi tiah theih a si. An kalpimi dihlak hi ting 700 man tluk a si. Kan dawr ah hin phone a man a tlawm bik ting hnih in a tam bik ting 20 le ting nga man tiang kan zuar i misual pawl nih an kalpimi dihlak hin phone 150 hrawng a si. Dawr hngaktu cheukhat hna cu tukvelh an tong i aa hliammi zong an um tiah dawr ngeitu Ku Aung Ze nih cun a chim. Mutilim peng Manci khua ah ralhrang nih hriamngan kah ruangah tualchungmi pahnih an thi, pathum hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Butalim peng Manci khua ah ralhrang hna nih hriamngan an kah ruangah tualchungmi nu pakhat le tualchung hriamtlai chungtel pakhat nunnak a liam tiah tualchungmi pakhat nih a chim. October ni 25 zinglei suimilam 5 hrawngah Butiling khua in a rak chuakmi ralhrang hna nih hitin hriamngan an kah hi a si. Hitin hriamngan kah ruangah nufa hna pathum hliam an tuar. Nu pakhat le PDF chungtel pakhat zong an nunnak a liam i an nunnak a liam ning kong thawngfiang taktak theih a si lo tiah a chim chap. Sagaing ramṭhen Butiling khuachung i a ummi ralhrang hna nih hin a pawngkam khua hna ah lut in rallam an sial tawn i hriamngan hna zong atu le tu an kah tawn tiah theih a si. A luancia September thla zongah Butilim peng Ongta khua zongah cu ralhrang hna nih rallam sial in an khanghpiak hna caah mipi inn inn 40 a kaang i tualchung mi aa hliam le a thi zong an rak um bal. Loikaw ah palek pakhat cu an kah thah. UTC zongah sac ralhrang sinah thawng a petu pakhat cu an kah thah ve. Kaya ramṭhen Loikaw peng Pakan sang ah palek Tanzo U cu an kah a tong i a thi tiah tualchung mi sinin theih a si. October ni 25 zinglei suimilam pahra le cheu hrawngah Pakan sang ah a thimi palek Tanzo U ruak cu mi bawmchantu phu hna nih an char hi a si i zeitik caan ah dah an thah ti zong fiang in theih a si lo. Palik Tanzo U hi Loikaw peng Pakan sang Manhcawng lam i cycle in a rak rat lio ah an kah thah hi a si i a kaptu hi zei bantuk phu an si ti tu cu fiang in kan thei lo tiah tualchung mi nih cun an chim. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Pekhu ramṭhen UTC peng ah sac thawng petu a simi Ngaṭhe cu an kah thah tiah theih a si. October ni 24 zan suimilam 10 le minute 25 hrawngah UTC peng i mithi inn i phekahnak in a rak ṭin liomi sac thawng petu a simi Ngaṭhe cu Lin Yung YPDF hna nih an kah caah a thi tiah theih a si. A thimi Ngaṭhe hi Tawngu peng Cuinkung palek sakhan i penmi Wakkhauhsing khua ah a ummi a si i a luanciami April thla chung kahdohnak ah khan Ngaṭhe i thawngpek ruang le lamhruainak ruangah YPDF chungtel minung panga nunnak a rak liam. Mahtin thawng a pek hnu ahcun sac ralhrang pawl he pehtlai in i bawm in mipi pawl hna cu tlerhkhonh hna. Phungning loin tlaih tibantuk cu pehtlai in a tuah caah atu bantuk in an fimtawlnak a ruang hi a si tiah YPDF phu i rian ngeitu pakhat nih cun a chim. Thailand ram ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi minung 45 tlaih an tong. Thailand ram Kanchanaburi district chungah phungning loin a lutmi Myanmar rammi minung 45 hna cu Thai lei rian ngeitu hna nih October ni 23 ni ah an tlaih hna tiah Bangkok Post nih cun a langhter. Kanchanaburi district chungah phungning loin a lutmi Myanmar rammi hna cu phu hnih ah kan tlaih hna hi a si tiah palek hna nih an chim. A pakhatnak phu ahhin pa minung 24 le nu minung panga an si. An zapi in minung 29 an si i mah an tlaihmi hna hi October ni 23 zanlei suimilam 5 hrawngah Mong District Bangkok khua pawngah an tlaih hna hi a si. A pahnihnak phu an tlaihmi hna ahhin pa minung 12, nu pali an zapi in minung 16 an si i October ni 23 ni ṭhiamṭhiam zan suimilam 9 hrawngah Bangkok khua pawngah an tlaih hna hi a si. Mah an tlaihmi pawl hna hi puaisa ah Thailand tangka bet 18,000 in 25,000 karlak pek in a rami an si tiah theih a si. Mah an tlaihmi pawl hna cu Thailand cozah nih harh ningin dantatnak a pek lai tiah an langhter chih. Taiwan cu Tuluk nih ruahnak nakin tuan deuh ah lak a timh tiah American Foreign Minister nih ralrinnak a pek. Tuluk nih hin Taiwan cu a hlan deuh aa timhnak nakin tuan deuh ah lak a timh tiah American Foreign Minister Antony Blinken nih October ni 17 ah ralrin peknak bia a chim hi a si. Vawleicung ah milu a tam cem a simi Tuluk President Xi Jinping nih hin October ni 16 lio tuahmi Communist Party meeting ah amah i President rian a ṭuan chung kum hra chung i thil a cangmi hna cu conglawmhnak bia a chim lengah nikhat khat ah cun Taiwan cu kan ram ah kan fonh lai timi bia zong fek tein a chim chih. Taiwan cu a rauh hlan ah lak khawh dingin Tuluk nih ralkap thazaang tam ngaingai a chap tiah theih a si. Tuluk nih a hlan i a rak i timh ning buaibainak siam loin Taiwan cu Tuluk ah kan fonh lai timi aa timhnak cu let in a herh cun ralkap le raltuknak tiang zong hmang in Taiwan cu Tuluk ah fonh a timh hi a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mong ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah chungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan.